Natanguye mu itanguriro, Imana irarema umuco, ibona ko ari vyiza, iragira iki, ibona ko ari vyiza, hanyuma irema umuntu, ngo ibona ngo si vyiza. Tumaze kubana, twarabanye imyaka 7 tutararonka umwana. Ibyo byo nitwa Confidence Bayubahe, ndi umwe mu bizera. Ego, nkaba nshima Imana cyane yuko Yesu yangerereye. Ico ni kinini cyane muri jewe, kigatuma rero ntangura no gushimira cyane abantu bateguye izi nyigisho, abantu bateguye, batunganije ibi bikorane, kubera jewe Yesu nafatiye ingingo mu bikorane, niho nafatiye ingingo yo kumukurikira. Imbere yaho, mu Burundi nta muntu yovuga ngo yavutse ngo ari umuhakanyi. Tuvukira mu miryango ija gusenga, kandi naje nuko naje narabaye umutambiramana. Hanyuma no mu nyuma rero birateba, biranambihira vyose, ndaheba no gutambira Imana, kubera nabona mu kibana ahantu nari abitwa yuko bari imbere cyane muri iryo shengero, ingeso ntizanezera. Hariho umutamakazi, uretse n'umutamakazi bari n'abandi benshi, yarakunda cyane gusoma ishapure, hanyuma mukaramukanya, ukagenda: "Mwaramutse Mariya wuzuye inema," uti: "Mwaramutse, mwaramutse neza, urakarenzwe ivu." Hanyuma niga muri primaire, niga nko mu wa gatanu, twigishwa n'umupantikoti, twigishwa n'umupantikoti iminsi yose akadutanguza ku karirimbo. Hari uturirimbo yakunda nzi n'imbere. Hanyuma umupantikoti nawe ingorane yagize, yaratwigishije gusenga, aca arabiheba, aca aragwa. Mu nyuma ngeze mu windwi, nsanga duhura kw'ishure ariko anywa inzoga. Ndavuga ntiwe ni n'abapantikoti byarabananiye. Nca ndaheba gusenga rero, ndatekana, kubera rero batwigishije ikintu cyo gusenga tukiri bato, na nkaca nja gusenga ku Noeli no kw'Ipasika, aho kameme naragenda, mugabo ahandi nca ndabiheba gose. Hanyuma ikindi gihe ngiriga ubuntu, batunganya ibikorane. Batunganije ibikorane, haza umwe arantumira, ko twari mu buruhuko, turi mu buruhuko, nca ndamwemerera, turagenda. Tugiye, haca umuntu umwigisha uwo munsi aca yigisha jewe, aca yigisha ijambo riri mu Baroma, niryo ryari principal, niryo ryari ni rinini, mu Baroma 8 igice ca 15, ryavuga ngo: "Ntitwahawe impwemu yo gutinya." Abaroma 8:15. Yavuga ngo: "Kuko mutahawe impwemu y'ubuja ngo mwongere gutinya, ariko mwahawe impwemu yo kubahindura abana b'Imana, idutakisha ngo: Aba Data." Iri jambo ararisigura, aravuga ingena tutakira abagurano, aravuga yuko hariho abantu batinya gufata ingingo kubera ibintu bamaze kubona. Aravuga yuko ubwo bwoba rero dutinya buzohava budujana muri gehinomu, tuguma dutinya, tuguma dutinya. Hanyuma mu nyuma aranavuga yuko ati iyo umuntu afashe ingingo si we abishobora, kuko je mu mutima nari nafashe ingingo yuko nti jewe nzofata ingingo yo gukizwa. Ndiko ndasaza bitakinanira, kuko nari natinye kugwa, natinye kugwa cane. Nkavuga: "Je iyi ngingo sindayifata nkiri muto, nohava mpura n'ibintu nkagwa. Rero reka nzefate ingingo ndiko ndakura, ntakigwa." Hanyuma rero uwo muntu aca twigisha yuko ubwo bwoba bushobora kutujana muri gihenomu. Nca nsanga rero, nca niyumvira rero: mbega hamwe nopfa ntarasaza, naho byoca bingendera gute? Uwo munsi rero nkwemera arangirira neza, aranyemeza, ndafata ingingo. Mfashe ingingo, numva umunezero mwinshi utagira uko ungana. Iyo ngingo nafashe, nayifashe mfise imyaka 17, ndayifata niga muri 12. Iyo ngingo nafashe sindayicuza. Iyo ngingo nafashe uwo munsi yarangiriye neza mu buzima maze kubaho kuva imyaka 17 kuduga. Aho muca mwiharurira, abagore ntidukunda kumenyekana imyaka yacu, muca mushirako 17 muri 97, muca mwiyiharurira. Kuva ico gihe rero nanezerewe, ndakunda Imana. Vya bindi nahora ntinya yuko ntazobishobora, nsanga hariho Mpwemu Yera abishoboza umuntu. Ico gihe rero narakunze gusoma ijambo ry'Imana cane. Numvise inyota yo gusoma ijambo ry'Imana, nkasoma, nkasoma, nkaja nsanga rero kwa gusoma ijambo ry'Imana nti hariho ibintu ntagikunda kubera juste iryo jambo ry'Imana nasomye, nkasanga vyaranaheze, vyaranaheze, nkasanga nta n'inguvu umuntu ashiramwo. Bwa bundi rero umwansi arashiramwo ibintu, akantu ko gutinyisha abantu kugira ngo ntibafate ingingo. Iyo ngingo rero n'ubu niyo ngishimira Imana, niyo yamfashije, niyo intunze. Hariho ingingo umuntu afata mu buzima ikamugirira ikimazi. Iyo ngingo yarangiriye ikimazi n'izi saha. Mu byo rero maze gucamwo, urumva ni byinshi. Aho nayo ngifite imyaka 17. Mu by'iyo ngingo imaze kumfasha, sinobivuga ngo ndabiheze. Ubonye ko turi mu ngo n'imiryango, reka ndababwire ibyo mu rugo. Maze gushika mu bigero, narubatse. Nubatse, ariko rero mbere yaho naratinya kubaka. Jewe naratinya urugo kabisa, naratinya urugo cane. Hanyuma nkasenga Imana. Jewe aho abandi bakobwa basenga Imana ngo bagire urugo, jewe nasenga Imana ngo indeke, ntizompe umugabo. Ego kabisa, ndavuga nti: "Jewe haba Imana yondeka nkiganirira na Yesu, nkivugira ubutumwa bwiza, nkiberaho uko, noja mu ijuru, noba ndisubire ko nzoja mu ijuru. Ni mugabo nkubaka, sinzoba ndisubire ko nzoja mu ijuru." Hanyuma igihe kimwe rero, kubera kwa gusoma ijambo ry'Imana, nsoma bwa mbere natanguye ndasoma ijambo ry'Imana, ndasoma ndasoma Inkuru Nziza yose ndayiheza, ni ukuvuga Nouveau Testament. Hanyuma nkaryoherwa, nkaryoherwa. Mu nyuma mpejeje Nouveau Testament, ndagenda muri Ancien Testament. Ngiye rero muri Ancien Testament, ndasoma ijambo rirambabaza. Iryo jambo rero rirambabaza kabisa. Ndavuga, natanguye mu itanguriro. Imana irarema umuco, ibona ko ari vyiza. Iragira iki, ibona ko ari vyiza. Hanyuma irema umuntu, ngo ibona ngo si vyiza. Amagorwa nagize rero, navuze nti: "Ibi bintu Imana yabonye ko atari vyiza." Nuko atari vyiza nyene, bya bintu nashaka yuko nzoguma ndi umukobwa, si vyiza. Nca ndemera, ndavuga nti: "Mana rero, bwa wundi ko atari vyiza, ko atari vyiza, wowe niwe wandemye, niwunzi, jewe hariho n'ivyo ntiyizi. Uzorondere umuntu naje gufasha," kuko naciye nsanga twe twaremwe ubwa kabiri kugira ngo tuze gufasha umuntu wa mbere. Uwo muntu rero naje gufasha, hamwe wowe waramushizeho uzumunzani, hamwe wowe utamushizeho vyoba ari vyiza. Hanyuma ikindi gihe rero nagira ndemesha abakobwa. Hari ikintu imigenzo n'abantu babatera ku bwoba ngo nta bagabo bahari, ngo baragabanutse, ngo abakobwa ngo muri benshi. Abakobwa ntimuri benshi, uri umwe, uri umukobwa umwe, kubera wewe waremewe naka. Uwo naka rero uzokumva agize kujya kwa Adamu. Ntuzusubire kugira ubwoba. Burya bwoba bwaje inyuma yo gucumura. Waramaze kwakira Yesu, Yesu yatugarukanye muri ca gihe ca mbere c'imbere yo gucumura. Imbere yo gucumura rero, Eva ntiyasengeye umugabo ikadaha. Eva yagiye yumva umuntu avuga poème, nta bindi yavuze ngo aka karako mu mara yanje, ngo ni nta bwoba yagize. Rero nagira ndemesha abakobwa kandi ndabatera intege: mwibere abakizwa, mwikundire Yesu, mukore ibikorwa by'Imana ata bwoba mufise. Muzoja mwumva poème iruhande yanyu, nta bindi. Aho kari agaciyemo. Hanyuma rero muri ibyo, hagati yabyo maze kuvyemera, igihe kigeze rero Imana irampa wa muntu yandemera. Uwo muntu rero, ndashima Imana, tumaranye imyaka 24. Ngishima Imana, numva ko byafashe. Tumaranye imyaka 24, kandi icyo nshimira Imana ni uko nta muntu n'umwe turaja guhanuza atari Mpwemu Yera. Na Mpwemu Yera aduhanura, Mpwemu Yera niwe aja arashira ku rutonde, ariko nta muntu n'umwe araja mu rugo rw'iwacu. Ico ndagishimira Imana. Ikindi nshimira Imana ni uko twabanye, tumaze kubana, twarabanye imyaka 7 tutararonka umwana. Ivyo vyuko byo kubana imyaka 7 tutararonka umwana, ndabisimbe kubera umwanya ni muto, ariko nta kibazo na kimwe twageraniye. Iyo myaka 7 ni iba ari imyaka mutararonka umwana, aba ari imyaka yo kwivuza, yo gusenga, yo kwivuza. Ivyo birarengana. Ku mwaka ugira ndwi niho abaganga bashobora gutora ingorane ihari. Baratubwira bati: "Mwebwe rero mwihangane, muze murondere ahantu hari ububebe, murere umwana mukeneye abana, ariko hagati ya mwebwe nta mwana azoboneka." Nababwiye ko nakunda gusoma Bibiliya. Akibimbwira dutashe, nca nibuka ijambo riri muri Yohana, ingena Lazaro yari amaze 4 mu mva akazuka. Nshitse muhira ndafukama, ndabwira Imana nti: "Imana, jewe ndagize ingorane, kandi umbabarire ibintu ngira ndagusabe. Iri jambo ryawe bakirimbwira, ntibarimbwiye nk'imigani, barimbwiye nk'ijambo ryawe. Ayi rero uko Lazaro yazutse, ubu unye iki kibazo duhuye ndakekeranije ko yazutse." Ni légende canke no kuzuka? Ni imigani. Hariho abantu bazi guca imigani bakabigira neza, nk'abitwa abize ba les fables de La Fontaine, bazi guca imigani neza ngo kwera ibikoko byaravuga, ukamenga ni réalité. Ndavuga nti, ibi bintu none ni imigani? Nti rero jewe kandi umpangaze iri jambo, ibi bintu batubwiye ko vyapfuye, sinzi ko vyapfuye canke utabiremye. Bikaba utabiremye, ubireme; bikaba byarapfuye, ubizure. Hanyuma ukabizura, iri jambo ryawe, aho nzoba mpagaze nzovuga ko ari ryo. Mugabo utarabizura, sinzorihakana, nzonuma. Ariko nzonuma neruko ibyo bintu. Haheze amezi 3, nca nsanga mfise inda. Rero bene data, iri jambo naho mwogenda mukazana igipanga ati confidence, ijambo niryo novuga, niryo tema, ijambo ni iry'Imana. Rero haca harahera iminsi, umva imyaka, iminsi yo gutwara inda. Urumva nari mu mashimwe, amezi 9, ndashima Imana, turashima Imana. Hanyuma ikindi twagiye guhura naco, maze kuvyara, ndavyara umwana, acavuka afise ibiro bidakwiye, ariko ata kibazo afise. Baca bambwira bati ikibazo yahigiriye mu nda, ntiyagaburiwe bikwiye, ariko ashitse hanze azoca aduza ibiro. Aho nta ngorane, turashima Imana. Ariko muri iyo minsi, nka semaine ya gatatu, haza umuntu kundaba, arambwira ati: "Confidence," ati, "witegure, uri mu kuva muri ibi bitaro." Ntego. Ati: Narose mbona umwana ari hariya, mbona nawe uri ngaha, mwese munezerewe, umwana anezerewe, nawe unezerewe." Ati: "Rero witegure, Imana yabikoze kandi yarabikoze, uri mu gutaha uve ngaha mu bitaro." Ntego mese guhezage. Aca aragenda. Mugabo amaze kugenda, jewe nca ndumva message, kuko yavuze ngo nabonye ngo ari oto, ngo nabajije muri izo ndoto, ngo nabajije ati: "Mbega urya mwana kubera ko ari hariya, nyina nawe ari hariya?" Ngo aca amubwira, kubera uwo mwana yitwa Debora, ngo erega ngo Debora est autonome, ngo Debora arigenga. Aca arigira uwo muntu. Je nanje nca ndumva message: uruyoya rwo kwigenga gute rutari kumwe na nyina? Ko uruyoya rubeshwaho na nyina, yotubona dutandukanye gute? Nca ndabwira Imana: "Mana, uwo mwana sije namusengeye jenyine, namusengeye umugabo, yaramusengeye ishengero, ryaramusengeye, umuryango waramusengeye." Ndayihendahenda, ndavuga uwo mwana yuko yaje twese turushe, ko itokubahuka ngo imutware, ko yoba ivunye imitima ya benshi, kandi ntosubira muri wa mutwaro narimaranye imyaka 7. Hanyuma ndiko ndasenga, nkumva indirimbo zitampumuriza muri ico gihe. Ndiko ndasenga, nkumva ngo nambitanga canke itwara ntikarabaye. Nkaca ndayirukana nk'iyo ndirimbo, nkaca ndayirukana, nkaca ndirimba indirimbo y'amashimwe. Ibyo ndabimaramo nk'iminsi 4, ndabimazemo nk'iminsi 4. Ariko nkaho nariko nigana indani muri jewe, ariko mu maso umwana yari ameze neza. Nico gituma aho hantu nahakuye yuko ibintu bija kuboneka, kugaragara n'amaso. Vyaheze muri monde spirituel. Monde spirituel biba vyaheze kera, tukaja kubibona ari ikintu cabaye. Nkabona umwana ameze neza, abaganga bakambwira ati: "Uzotaha lundi." Ariko muri jewe indani hari intambara idasanzwe. Haheze, ndabimaye nk'iminsi 4, nca ndasenga, ndavuga nti: "Mana, imbere yawe nta na kimwe nsize mvuga, ndamanitse amaboko. Mwana ndamukunda, urabizi, mwana turamukunda, nawe uramukunda, ariko jewe nzi uyu munsi gusa kuri we, ariko wewe uzi uyu munsi, uzi ejo n'iminsi yiwe. Wewe rero wamuremye, wewe wamuremye, izi sentiments zanje reka kuzikonsidera, ukore ibyo mugombako, nico comubera, nico comugirira akamaro." Mpejeye gusenga iryo sengesho, narisenze ngira nko mu masaa 8 y'ijoro, nca numva ya mahoro aragarutse, ngize amahoro menshi. Sinzi ko hariho bamwe bamwe muri mwebwe kandi, ariko bariho abasomye ca gitabo c'ingenzi, wa mukristo wa mutwaro umuvuyeko. Naciye numva ndi très léger, mpahutse, numva umutwaro uramvuyeko, numva umwana abaho noshima Imana, agenda noshima Imana, numva ndanezerewe. Aho nanezerewe nko ku wa gatatu. Hanyuma vendredi, ku wa gatanu, umuganga aca arambwira ati: "Witegure," ati: "Umwana yakize, ameze neza, tuzomuguha kwa mbere utahe." Nanjye ndashima Imana nti: "Kumbe Imana irashobora kuba yahinduye ibintu ikamumpa tugataha." Ku wa gatandatu rero nzindukana indirimbo y'Igiswahili. Igiswahili ntaco nzi, mugabo hari uduce duce usanga kubera duha tuziririmba kaje. Nja numva nzindukanye indirimbo y'Igiswahili ivuga ngo: "Usiogope mateso yako, Mungu anakulinda." Ndavuga nti: "Bwa bundi rero izi ndirimbo ziguma zigaruka, ibi bintu Imana ntiyavyemeye." Mbwa ndareka ndahora. Haheze umwanya, iyo nayironse ngira nka 6h, nca ndagenda muri douche ngira nje konsa umwana saa 2. Hagati ya 6h na saa 2, nca numva umuntu aje kundondera ati: "Confidence, abaganga baragukeneye." Buno ndabitavye, umuganga wa mbere duhuye aca arambwira ati: "Condoléances." Ndamubwira nti: "Merci." Hanyuma ntica ndamubaza nti: "None ntihakurikira ibiki?" Aca arambwira ibikurikira: "Genda uzane impuzu, bica bigenda uku n'uku n'uku n'uku, nturakoze." Nca ndagenda, ndazana impuzu, umwana turamwambika. Ikintu rero Imana nabonye muri ico gihe, nta mubabaro na mukeya waje muri jewe, nta mosozi, nta gahinda, ntaki. Navuze nti: "Imana uragororotse, ukora ibibereye." Numva na wa mubabaro nariko ndatinya wa mbere w'umutwaro w'umwana w'imbere y'imyaka 7, numva ntawe ukihari, numva ntawe ukihari, numva ndiko ndashima Imana, numva ndashima Imana, ibikurikira byose ndashima Imana. Abantu bakaza, abantu baza kugandara muhira baza ari babiri babiri, nta n'umwe yaza ari umwe, kuko yavuga ati: "Ninashika Confidence tuvugana iki? Reka nitwaze uwo tuyaga." Hanyuma mu nyuma bagasanga ndabakiriye, bagasanga ni n'umuntu ari nkumbuye, tugatera inkuru, tugatwenga. Mu nyuma barambaza ati: "Confi, nukuri tuvugishije ukuri, urira ryari?" Nca ndababwira nti: "Nta mosozi mfise." Ntijewe no mw'ijoro ndahendahenda umubiri ngo ushavure bikanka. Nkavuga no kuko urumva nari menyereye kuvyuka amasaha, hariho amasaha nyuma y'amasaha 2, abansi umwana barabizi, umwana akeneye konka uca uvyuka, umwana akeneye konka uca uvyuka. Aya masaha rero nari umubiri wari wamaze kumenyera rythme yo konsa. Nyuma y'amasaha 2 rero itiro ryaca rigenda. Itiro rigiye, nkaca nibuka yuko itiro ataco rigiriye ubusa, ataco ngira nkore. Mugabo iryo tiro rigiye, naja numva amashimwe y'Imana menshi, numva ibintu vy'Imana bizunguruka, numva Mana ico nshimye nuko vya bintu wabizuye. Wavyumvise aho wakuye urya n'abandi bariyo, nshimye ko wamutanze kandi kumutwaye, nta n'ibyo nkeneye kumenya, sinkeneye no kumenya igituma, ariko ufise igituma, imvo zawe. Nuko ngira ishimwe mu mutima ryinshi cane ku buryo ntasubiye gusengera umwana jewe, ariko kubw'imbabazi z'Imana yashimye abandi. Ubu ndafise abana bakuze. Umva, ibyo vyabaye kera. Ndafise abana bakuze, umwe agiye mu w'11, uwundi mu w'10. Yesu nabahezagire. Hama hariho ijambo nashaka ko dusangira riri muri, nibaza ko ntararenza umwanya, riri muri Yohana 4, Yohana 4, Yohana 4. Nakunze ingena Yesu aganiriza abantu. Soma Yohana 4. Yohana 4 guhera kuri 6. Umuntu asoma anyarutsa yonsomera abishoboye, canke nsome. Yesu aramubwira ati: "Umpe utwo kunywa," kuko abigishwa biwe bari bagiye mu gisagara kugura indya. Uno Musamariyakazi aramubaza ati: "Wewe uri Umuyuda, none usaba amazi ute, jewe ndi Umusamariyakazi?" Ni kuko Abayuda n'Abasamariya banenana. Yesu aramwishyura ati: "Yuba wari uzi ingabire y'Imana, ukamenya n'ugusabye ngo mpa utwo kunywa uwo ari we, nawe uba umusabye, nawe akaguha amazi y'ubugingo." Wa mugore aramwishyura ati: "Mugenzi, ko ataco kuvomesha ufise, kandi iriba rikaba ari rirerire, none ayo mazi y'ubugingo uyakura hehe? Mbega uruta sogokuruza wacu Yakobo yaduhaye iri riba, yanywa amazi yaryo ubwiwe n'abana biwe n'amasho yiwe?" Yesu aramwishyura ati: "Uwunywa kuri ayo mazi wese azosubira kugira inyota, ariko uwunywa amazi nzomuha ntazoba akigira inyota na mba gushitsa ibihe byose. Ariko amazi nzomuha azohinduka muri we imbizi y'amazi yiburuka azana ubugingo budashira." Uwo mugore aramubwira ati: "Mugenzi, mpase ayo mazi, sinze ngira inyota, kandi sinze ngaruke kuvoma ino hose." Yesu aramubwira ati: "Genda uhamagare umugabo wawe, uheze ugaruke ino." Uwo mugore aramwishyura ati: "Nta mugabo mfise." Yesu aramubwira ati: "Uvuze ko kugize ngo nta mugabo ufise, kuko wari ufise abagabo batanu, ariko uwo ufise ubu si umugabo wawe, ivyo bivuze ukuri." Uno mugore aramubwira ati: "Mugenzi, ndabona ko uri umuntu avugishwa n'Imana. Ba sogokuruza bacu basengera kuri uyu musozi, ariko mweho mugira ngo i Yerusalemu niho hantu hakwiye gusengerwa." Yesu aramubwira ati: "Nyizera, nyina wanje, Igihe kija kuza, si kuri uyu musozi canke i Yerusalemu muzosengera Data. Mwebwe musenga ico mutazi, tweho dusenga ico tuzi, kuko agakiza gaturuka mu Bayuda. Ariko igihe kiza kandi kirashitse, niho abasenga b'ukuri bazosengera Data mu mpwemu no mu kuri, kuko Data arondera abamusenga bameze batyo. Imana ni mpwemu, kandi abayisenga bakwiye kuyisenga mu mpwemu no mu kuri. Nyamugore aramubwira ati: "Ndazi ko Mesiya azoza yitwa Kristo. Uwo azozira niwe azoduserurira byose." Yesu aramubwira ati: "Ni jewe nyene turiko turavugana." Yesu aguhezagire. Ni gushika ku 26. Yesu aramubwira ati: "Ni jewe nyene turiko turavugana." Nakunze rero uku kuntu Yesu yagiye aramuganiriza, kandi narakunze cyane n'uyu mugore ingene yari sincère, akamubwiza ukuri, ibyo atumva akabimubaza. Yari afite ikibazo c'amazi, aje kwivomera, hanyuma yumva abona Umuyuda, umuntu banenana, ariko amusaba amazi. Aramubwiza ukuri, atari bya bindi bya namahoro, bya bindi by'Umurundi ngo aguhisha ku mwanka nawe ngo ukamuhisha ku bizi. Ibyo ntabyo yagize. Yavuze ati: "Wewe ntawe duhuriye nawe." Yesu nawe ikintu namukundiye, nakunze ingene yihangana, ari patient, akamwumviriza, akamugendera buke buke, akamwumviriza, akamubwira ati: "Mugenzi." Yesu rero aramubwira ati amubwira ikibazo ataranazi. Umugore yari azi ko afise ikibazo cyo kuvoma kure, ati: "Uwo mpaye amazi y'ubugingo rero nkayaronka, mugabo nkaca mpeba kuvoma." Wewe wumva yari afise ikindi kibazo cyo kuvoma, ariko uwundi yabona ikindi kibazo. Yesu rero aca aramubonera n'ikindi kibazo atarazi ko afise. None ntimwumvise yuko yari afise abagabo batanu? None abagabo batanu atanu umwe ari gwiwe, nticari ikibazo? None yari azi ko agifise? Ntaco yari azi ko afise. Wewe yari afise ubwa mbere yari yamusavye ngo ahebe kuvoma gusa, ngo ayo mazi ngo azomubuza kuvoma. Yesu aramubwira ati: "Urafise ikindi kibazo ahubwo." Ibyo birarengera. Amaze kumubwira, amaze kwikeka rero yuko kubona yuko ariko avugana n'umuntu adasanzwe, aca azana ibindi by'imigenzo byo gusenga, ati: "Twebwe basokuruza basengera kuri uyu musozi, namwe muvuga ngo i Yerusalemu." Bene Data, iki gihe Yesu ariko aravuga carashitse. Nta kwitwaza ngo mwe musengera ngo kuri uyu musozi, ngo namwe ngo i Yerusalemu. Igihe carashitse aho gusenga Imana ari ugusenga mu kuri no mu mpwemu. Ico nakundiye uwo mugore, yarashishikaye, aravuga ibyo yifuza byose. Yarashikirije ikibazo c'ibikorwa, Yesu aracumviriza. Arashikiriza ikibazo c'imigenzo c'amadini, Yesu aracumviriza. Arashikiriza ikibazo c'imiryango c'Abayuda n'Abasamariya, Yesu aracumviriza. Ariko Yesu aramurindira, aramwumviriza. Mu nyuma aramubwira ati: "Ni jewe nyene turiko turavugana." Wa mugore rero, muri ya migenzo yabo y'Abayuda, muri kwa gusenga kwa ba sogokuruza, hariho ibyo yari yarumvise kameme. Yarumvise ko Mesiya azoza, nk'uko namwebwe nta muntu n'umwe yicaye hano atazi ko Yesu azogaruka. Ubu tuzi ko Yesu azogaruka, aba bari bazi ko Yesu azoza. Rero Yesu arihanganira umuntu, kandi twumvise yuko ibyo umushikiriza byose arakumviriza. Genda, umuntu wese ari hano afata umwanya, ibyo bibazo byose ufise ubimushikirize uko wumva. Sindakuzi, sindakubona, barakuvuga, je ntiturahura. Umubwire uti: "Jewe ndagukeneye, ntiturahura." Azoza ati: "Nyina wanje, erega ni jewe." Uzoja wumva aje. Kandi kizokwemeza ko Yesu yaje, hariho ikimenyetso kikwemeza yuko Yesu yaje. Yesu yaje muri wewe, urahindura umutwaro. Uyu mugore yaje afise umutwaro w'amazi. Amaze guhura na Yesu, akamenya ko ari we, yaciye agenda abwira Abasamariya ati: "Nabonye wa wundi ategerezwa kuza." Yaciye ahindura umutwaro. B'Abasamariya nabo baca baraza bararaba. Rero Yesu yashitse muri wewe, imitwaro irahinduka, imitwaro irahinduka, ugasanga bya bindi byari biguhanze uvoma, uguma uvoma. Yesu aje naguha amazi y'ubugingo, uravoma, sibyo? Ibikorwa by'amaboko turabikora, ubuzi turabukora kugira ngo iyi mibiri yacu ironke ibyo turya, ariko amazi y'ubugingo atemba ava mu nda zacu. Hanyuma Yesu araguhindurira umutwaro, ukagira imitwaro mishasha, ugasanga imitwaro myinshi umubiri ukeneye uyigize mitoya, mitoya cyane, mitoya. Ugasanga dufate nk'ubu icyo twita préoccupation de la vie. Mu bisanzwe imitwarariko y'iby'ubu bugingo ku muntu ataryama amasaha menshi, dufate yuko yoba aryama nk'amasaha dukuremo amasaha 8 yo kuryama. Ukuyemo amasaha 8 yo kuryama, urakanura amasaha 16. Rero uzopima ryari yuko Yesu afise ikibanza kininiya muri wewe? Uzoraba ico ukoza ayo masaha uri maso, ayo masaha 16. Uzoraba uti: "Mbega aya masaha 16 ndayakoresha iby'ubu bugingo bwanje gusa, ibyo gutunga urugo rwanje gusa, iby'abana rwanje gusa, canke ndayakoresha kugira ngo nk'uko Yesu yantabaye, uwundi muntu nawe atabagwe?" Nuko Yesu nabahezagire.